Kamu jambul, baru kamu tahu nah. Bah, lakas tetua, bebunyi kerang badok, akhir sudah. Bah, tolong ya. Adalah hukum akal itu terbahagi kepada tiga bahagi. Pak, ani bah, puas ku sudah menerangkan ke tempat si Kiah tu bah. Inda jua ianya merati. Asal ku balik lambat, dituduhnya tau ku tu macam-macam. Hati siapa jua nda akan tahan. Eh, mengkali banar Semail. Kau nda ingatkan rumah tangga apakah? Ani kan rangsangku, Pak, siang malam sudah ku bangun jaru sen. Semata-mata untuk bis dia bah. Tetapi si Kiah lain tu pulang. Kau pun satu jua, Mail lah. Walaupun kau kan bangun jaru sen, ingat jua kan rumah tangga. Eh, payah kau ni, Mail, eh. Kau atu jua, Smail. Bila belarai-laraian atu ah, nda ada cukup sehari dua. 2-3 minggu baru teringatkan mulih. Atu aku menguruskan bisnesku tu, Pak. Kalau inda, di bapa pulang ku kan batah-batah. Eh, Smail, usin sanang diunjarnya mu. Tu nah, menjaga kebahagiaan rumah tangga patutlah kau pelihara. Ha. Abis dah pikiranmu, Mail, ka meninggalkan si Kiah ni? Eh, Mail, eh. Baik kita kau pikir dua tiga kali. Karang menyesal kau. Hantah, Kalimah, eh. Apanya orang hidup mati atu, jodoh pertemuan atu di tangan Tuhan tu, Kalimah. Atu banar ku rapakmu atu, Smail. Tapi kau jangan silap. Ha? Tuhan paling banci umatnya yang bercerai-berai. Karena atu tah, Islam menggalakkan supaya orang berkawin. Ha, bukan bercerai-berai, Smail. Bah, isok, Mail, aga tah si Kiah, bawa ia mulih. Jangan macam ya tu, pujuk ia bah. Isok lusa hari raya, Mail. Pasal mujuk-memujuk atu, Kalimah, puas sudah ku tu. Selalu saja ku mengakun kalah. Ia tu memberinya kakuan inda lagi berharga di matanya. Eh, jangan macam atu, Smail. Tu nah, kanang anak-anakmu ah. Anu pun macam mana ni bah, banyak sudah jalan kata ni bercuntu jemo. Baloi, baloi. Bunyi saja jual murah, ia jual akan mahalnya. Eh, diskaun jua sudah, Tuang Jambul. Murah jua sudah tu. Bana diskaun, sama jua harganya macam ni kau. Atu tantu tah mengapakan, ikut jenis kain bah. Sepatutnya wang lama tah, kedi aku separuh harga saja. Kalau kedi kau bolehlah. Eh, mengapa pulang Wang Jambul bercakap macam atu? Sebab apa? Saiz ketani mana sama wang lamat. Si awang, saiz si awang basar, ha? Aku saizku damit. Si awang tetap tah menggunakan banyak kain kan? Oh. Ah, kedi aku apanya orang dapat dipetik-petikan. Ade, Wang Jambul, mun macam atu, bankrupt cak company ani ni. Mun macam atu ah. Mat, Mat. Ada rapan tu. Eh, Wang Jambul, jangan lihat-lihat. Bulan puasa ni, batal karang puasa. Eh, kawan yang lama ti bukannya apa-apa melihatkannya bini. Eh, boleh jua tahan Wang Jambul. Bah, tanyakan ke namanya. Mana deh? Bah, tanyakan dia. Tahu. Bah. Hai. Hai. Siapa nama? Eh, boleh kami minjam payung tato? Aku kah? Au bah, siapa lagi? Minta nama alamat bah, sayang eh sayang. Nak saya, saya Maimun. Maimun Ebi. Datang dari Pahang. Oh, Maimun. Orang Pahang lamat. Kan putus tali jantungku. Baik jua talinya kalat tong lamat. Kalau plastik, putus ya udah. Aku Wang Kasim Selamat. Yang ani Wang Bul Hasan. Wang Bul Hasan. Eh, kacak-kacak nang bebes kita. Macam orangnya jua. Hai, Cik Bul Hasan, apa kabar? Hai, Cik Kasim Selamat. Rupanya Dang Lima dengan Dang Lijah ni. Kupikir siapa tadi belagu-lagu di belakang ani. Doi, kupikir inda lagi biskita terkilalakan kami ani lagi. Mat. Kilala pulang, jangan pulang biskita kerapak cuma tu. Jauh hatiku eh. Eh, Wang Lamat, kedapatan ketanian ni sekalian ni. Baiklah, Cik Kasim Selamat, Cik Bul Hasan, kita jumpa lagi. Baik, Cik Mun. Selamat belayar. Eh, selamat belayar, salah. Selamat jalan. Bye-bye. Forever. Bah, Kelimah. Apa lagi ditunggu? Balik tah tani jua. Bye-bye, Cik Kasim Selamat, Cik Bul Hasan. Bye-bye. Tunggu dulu, Lijah, Kelimah. Mengapa biskita inda main badil buluh lagi, Kasim Selamat, Cik Bul Hasan? Kalau inda tidur ja biskita di lukap. Lepas satu, satu lagi pekerjaan biskita. Sabar, Lijah. Dengar dulu, bah. Sedari tadi udah kami mendengar biskita berdua ni, bah. Nda payah biskita bercerita lagi. Bah, lakas tu, Lijah. Sadang dulu dilayan duang berdua ni. Berikan kelenguan. Bye-bye, sayang. Jumpa lagi dalam mimpi. Selamat, selamat. Dadah harapan. Melapas lagi burung ah. Burung apa yang lepas ani, Wang Jembol? Apa boleh buat, Wang Jembol? Merana lah badan kita ni tu. Eh, apa lagi yang ditunggu? Awe. Yang ditunggu sudah lari. Jalan tah. Jalan tah. Kelagi banar si Jambul ani. Di malam berjanji di sini untuk menunggu. Eh, kacau banar eh. Kade si Jambul ani. Kalau macam ani gayanya baik tah aku berjalan eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Cik Abang. Waalaikumsalam. Selamat Raya, Cik Abang. Selamat Hari Raya, Dang. Nama saya Maimun. Saya Sagap. Boleh tumpang tanya? Eh, boleh. Pasal Dang Maimun, everything boleh. Terima kasih. Cik Sagap kenal tak Cik Kasim Selamat dan Cik, apa ni, Bul Hasan? Kurang ku periksa tu, Dang Maimun. Di mana bisi dia tinggal? Kata mereka, dekat rumah Mail. Mail. Kalau tak silap saya, Cik Kasim Selamat tu macam Cina. Jangan-jangan si Jambul dan si Lamat punya angkaran. Harang kau. Oh, tahu ku tu, Dang. Kalau macam atu, basar hajat si Dayang ani gayanya. Tak jugalah, tapi saya saja nak berhari raya. Kalau macam atu, karang malam tah ku membawa si Dayang ke rumahnya. Kalau macam tu, karang malam saya tunggu kat sini. Tapi pukul berapa? Kira-kira pukul 7. Boleh tak? Boleh, boleh. Nak jalan? Jalan. Yeah.